Wọ́n tún gbé tuntun dé, eh? Wọ́n tún gbé tuntun dé. Yes, so they don carry come again, my correct, correct people. Attack here and there. Attack here and there. They no dey tire. Evil people no dey tire. As evil people say they no dey tire, we wey we be the online prayer warrior for our dear Queen Naomi, we sef we no go tire. We no go tire, my correct, correct people. Another tori don come again. No, make una come closer. Make una come closer, my correct, correct people. Una remember that cleansing wey Kabiyesi call that powerful babalawo make come do? E don dey backfire. E don dey backfire, my correct, correct people. Make us salute my correct, correct people. Una welcome back again to my YouTube channel. Oh, una welcome, oh, my correct, correct people. How una dey? If you are hearing my voice for the first time, you are welcome. And if you are returning subscriber, na you gangan be the real MVP. Yes, wọ́n tún gbé tuntun dé, they have carry come. They have carry come o. Una remember when that babalawo dey talk say na one person, one person wey be priestess. No, you know say the babalawo come do cleansing. As he come do cleansing, say, ah, the thing wey they see for this palace, e too much. Say e too much. Say im eye no fit carry am. E come, e mention Olori Ashley name put on top. Una still remember when Parokpo, una remember Parokpo wey we hear say im go help Olori Queen Naomi go find out wetin make im marriage never hold by now. E also mention this Olori Ashley. E say the person na priestess. And I know say na only Olori Ashley na be priestess for that palace wey be Kabiyesi wife. My correct, correct people, the cleansing wey dem do, e don turn upside down o. E don turn the Kabiyesi palace upside down. Everywhere they don stand up say they no go gree o. They wan start to dey revenge. They say now whether na physical make we do am o or spiritual. Say as they no fit do spiritual again, make dem come physical. My correct, correct people, the alleged information wey dey reach our ear be say Kabiyesi and Naomi dey for palace, dey enjoy themselves for the jollificate. Na so strange spirit of snake dey disturb them everywhere, my correct, correct people. Dem say if dem look here, dem go see the thing go be as if e dey real o, eh? Dem say e go be as if e dey real. Before dem go say make dem look am well, the thing go disappear. E go be as if e dey real. Before dem go look am well, before e go be as if e disappear. E go be as if dem dey see Olori Ashley face. Before you know, dem no go see im face again. Na the snake dem go dey see, my correct, correct people. Na im Kabiyesi and Olori Miriam go stand up for the palace, start to dey go inside the royal mansion o, because of wetin their eye see. E be like say fear wan enter their body small. But you know say as Queen Naomi na prayerful woman, e say no, say make Kabiyesi come, make dem comot for this environment for now, make dem go inside that royal mansion, go sit down. My correct, correct people, even the palace guards dem wey follow see the thing, fear enter their body. All those guards, all those men wey dey stay by the side of Oba na to dey go meet and everything. Some of them even wan start to dey run. If not be say Kabiyesi sit down there, dem no fit run leave Kabiyesi, my correct, correct people. Alleged now we dey hear say Ashley say no. Una know say she go dey do as if she no dey talk. She go dey do her own underground work. That is why that seer wey Sarokpo go see say na that one na im put leg say no, say this marriage no go ever hold. E no go hold as far say she still dey for that palace. You know say Miriam and Olori Tobi and this person dem, their own na make dem dey make noise, dey shout, dey talk. But this one, e no dey shout o. E go just dey do im own small small, dey do im own small small. Eh? Now e don come physical because of after the babalawo come cleanse the palace, e come be as if dem go shake all their powers where dem bury am, where dem keep am. Now the thing vex. Now e start to dey use spiritual snake picture dey attack Kabiyesi and Queen Naomi for the palace. So my correct, correct people, wetin eye no go see. These people dem no dey tire. Dem no dey tire. All these their evil plans wey if say dem go do finish, dem go see say e don bounce back to them. Dem go still dey fight. Dem go still dey fight. Yes, so we go dey pray say all their evil plans, e no go happen to our dear Queen Naomi. Queen Naomi go prevail for this husband wey she wan come marry. Because if una dey look sef, the Kabiyesi sef don say From im action, you go don dey see say im don dey come back fully to Queen Naomi. Yes o, im don dey come back fully to Queen Naomi. Im don dey see say Queen Naomi na im go be im physical saviour wey im dey see. Say if Queen Naomi need to stay by im side, yes. So that is why im dey bring Queen Naomi close to am. Because of, I wonder if Queen Naomi don leave Kabiyesi go marry another husband, how im for dey deal with all these women, with all this their evil? Because dem know say wetin Queen Naomi carry, e pass wetin dem get. That's why dem dey always dey fight make Queen Naomi leg no step for inside that palace. Because of dem know the evil wey dem dey showcase, dem know the evil wey dem dey do, my correct correct people. That's why dem dey fight Queen Naomi say e no go come to their palace. Eh? Wetin this woman do dem, my correct correct people? Wetin Queen Naomi do dem? Wetin Queen Naomi do dem? Na the husband wey she come marry, even she first dem come that house, that palace. Dem still pursue her say she no go still get that her chair sit down to marry that husband. Eh? I don't understand these people. But the kind of fight they fight Queen Naomi, spiritual, physical. Eh? If not God wey dey for Queen Naomi side, my correct correct people. Eh? Now na snake picture, spirit dey use dey pursue them. Thank God say Queen Naomi dey for with Kabiyesi this time o. If not, only God know wetin dey for do Kabiyesi with all this thing. And na so we dey put our Queen Naomi for prayer say all these their evil plan, e no go work. Olori Ashley, all im evil plan go disgrace am. Yes o, if true true say this story wey we hear, na she na dey do all this wahala, na she na dey frustrate Queen Naomi marriage, na she dey frustrate say Queen Naomi no go collect, no go be fully wife to Olori Kabiyesi. If na she dey frustrate say the marriage no go take place as e suppose be, all her prayer, all her, I say prayer, hey, all her evil plans go scatter, my correct correct people. All her evil plans go scatter. Me na sef follow put mouth for this matter. Make we dey pray for her, Queen Naomi say evil no go near her. Na so she go dey prevail. Even as she prevail against this snake, because of they say as Queen Naomi see the spirit of the picture, as they see the thing, na so e dey pray against am. If e pray, the thing go disappear. E go show Olori Ashley face before you know e go. E just dey do as if na television wey dey show for wall. You know, understand what I try to say? Make something dey appear, dey disappear, dey appear, dey disappear around the palace. They say na so e be o. Dem say na wetin dem talk o, my correct people. Make una remember say we no follow dem dey live for palace. And you know say anything wey happen for that palace, ear must hear. Ear must hear. All those maids dem wey dey for the palace, even the ones dem wey run go outside, na so they dey shout say make dem come o, say they no understand wetin dey happen inside the palace again. But before they go come na because of Queen Naomi don pray, come say make dem go inside the royal mansion. Na so everything just come down, my correct correct people. Na the tori wey I hear now say make I run kitikiti katakata come tell una say make una come follow me hear this one, my correct correct people. As una dey hear am so, make una no forget to like and share my video and also comment too. As I dey talk, make una comment. Ngwanu, bye.